Tere õhtust, head vaatajad! Reformierakonna valikud, haiglate koormus, Valgevene surve, Aktuaalne kaamera esmaspäeval 15. novembril. Mina ei tea, et täna kusagil keegi arutaks seda, et kuidagi varem erakonna esimest ära vahetada. Endine peaminister Andrus Ansip mängib mõttega leida Reformierakonnale tõhusam juht. Põhja-Eestis on haiglaravi vajavate koroonapatsientide arv kiirelt vähenenud ja saab taastama hakata plaanilist ravi. See tuli üllatusena ja see hakkas tulema, ütleme niuke nädal 10 päeva peale seda, kui valitsus oma viimased piirangud tegi. Brüsselis kogunenud Euroopa Liidu välisministrid laiendasid sanktsioone Minskile. Töötuse määr on langenud 5,7%, mis on võrreldav koroonapandeemia eelse ajaga. Euroopa Parlamendi liige ja endine peaminister Andrus Ansip heidab praegusele valitsusele ja peaminister Kaja Kallasele ette suutmatust koroonakriisiga hakkama saada. Ansipi erakonna kaaslased ütlevad, et erakonna juhtinad praegu vahetada ei plaani. Andrus Ansip kritiseeris Kaja Kallast eelmisel nädalal meedias ning on oma seisukoha juures ka täna. Ta ütleb, et ilma kriitilise analüüsita erakonnas ei tule Reformierakond tekkinud kriisist välja. Kas Kaja Kallas tuleks välja vahetada? Küllab siis analüüsi tulemusena selgub, missugused on need meetod, mida tuleb kasutusele võtta. Kuid kindlasti ma ei ole nõus sellega, et kriisidesse oleme me sattunud kuidagi ise enesest kellegi kõige vägema tahtel ja sealt välja tuleme ainult tänu valitsuse hiilgavatele otsustele. Et selline lähenemine kindlasti ei ole rahvale usutav ja see pole kaus. Küsimusele, kas Reformierakond on uut esimest otsimas, vastas erakonna praegune aseesimes ja endine esimes Hanno Pevkur lühidalt. Erakonna kongress toimub järgmisel aastal. Andrus Ansipi kriitika järgi ei tegele Kaja Kallas ka järgmise erakonna liidri otsimisega ning Ansipi hinnangul ei tohiks ta end esitleda asendamatuna. Ansip ütleb, et esimeheks võiksid saada Paavo Nõgene või Liina Kersna. Küsimusele, kas temast võiks järgmine esimes saada, vastab Liina Kersna. Mina ei tea, et täna kusagil keegi arutaks seda, et kuidagi varem erakonna esimest ära vahetada. Andrus Ansip ütleb, et tunneb muret erakonna tuleviku pärast, sest toetus erakonnale on koroonakriisi ajal järjest vähenenud. Ta lisab, et Eesti on tulnud 2 korda maailmameistriks koroonasse nakatumiste arvu poolest. Ning teisel korral oleks see olnud ära hoitav. Praeguseks muidugi ka rahvas on andnud hinnangu valitsuse hakkama saamisele selles koroonakriisis, kui Reformierakonna toetusel oli alles hiljuti 35%, siis praeguseks on see kukkunud 22%. Haridus- ja teadusminister Liina Kersna ütleb, et valitsusel on tulnud langetada keerulisi otsuseid. Kindlasti võib ka neid otsuseid kritiseerida, et kuidas valitsus on käitunud. Nii et ma arvan, et kriitikat tuleb alati võtta tõsiselt ja kui võimalik, siis sellest kriitikast ka ikkagi õppida. Hanno Pevkur ütleb, et valitsus on püüdnud hoida ühiskonda koroonakriisi ajal võimalikult avatuna. Pevkur ütleb, et erakonna seisukohad kujundab juhatus ja fraktsioon. Kui Andrus Ansip soovib midagi arvata, siis seda on teinud. Üks asi, mida ma heaks ei kiida, on see, et selline Mart Helme stiilis isiklikud rünnakud, et need ei peaks olema Reformierakonna liikmete stiil. Andrus Ansip ei kritiseeri peaministrit esimest korda. Suvel heitis ta Kaja Kallasele ette, et ta hoiab valitsuses Anneli Otti, kes vaktsineerima polnud läinud. Harju Maakohus lõpetas menetluse Keskerakonnale 50 000 euro suuruse keelatud annetuse tegemises süüdistatavate Jana Helen Juhaste ja Martin Künnap üle. Kohus kinnitas ka süüdistatava Katalina Porro ja prokuratuuri sõlmitud karistusleppe. Martin Künnap peab tegema 200 tundi üldkasulikku tööd ja Tallinna lastehaigla toetusfondile 15 000 euro suuruse annetuse. Jana Helen Juhaste peab tegema 5000 euro suuruse annetuse Tartu Ülikooli kliinikumi lastefondile ja 50 000 euro suurune keelatud annetus läheb riigile. Kohus kinnitas oma süüd eitanud Katalina Porro prokuratuuriga sõlmitud karistusleppe. Teda karistati tingimisi rahatrahviga aastase katseajaga. Ühtlasi konfiskeeritakse Porrolt riigi tuludesse 20 000 eurot. Ma arvan, et see menetlus on olnud tulemuslik. Me oleme jõudnud lõplike menetlusotsusteni kõigi 3 süüdistatava osas. 2 osas on menetlus lõpetatud oportuniteediga ja 1 menetlusosalise suhtes on nüüdseks tehtud ka kohtuotsus, süüdimõistav kohtuotsus ja tal on mõistetud karistus. Nii et minu hinnangul saab öelda, et see menetlus on olnud hea tulemusega.
Keskerakonnal õnnestus Kohtla-Järvel võimule jääda. Peale valimisi moodustatud nelikoalitsioon lagunes. Reformierakond ja valimisliit Progress läksid Keskerakonna poole üle. Nelikliidu võimuleppe lagunes volikogu uue koosseisu esimesel hääletusel. Koalitsioonileppe järgi pidi volikogu esimeheks saama sotsiaaldemokraat Eduard Odinets, kuid ta kogus vaid 9 häält. Keskerakonna kandidaadi Tiit Lillemetsa poolt hääletas 16 volikogu liiget. Keskerakonnale läks ka volikogu esimese aseesimehe koht. Volikogu teiseks aseesimeheks sai valimisliidu Progress esindaja. Keskerakond ei tea, kuidas nii juhtus. Seda ei oska öelda, kuna hääletamine on salajane ja iga inimene hääletab vastavalt oma teadmistele või arvamusele või kuuldule või nähtule ja üldisele omale kogemusele. Ilmselt nagu tavaliselt on sellistes olukordades, kellegile kusagil midagi lubati rohkemat või paremat, võibolla mingid muud reformid linnas, muudatused, mida ei olnud võimalik kokku leppida sotsiaaldemokraatidega ja valimisliiduga Restart Kohtla-Järve. Nii et vaatame, kuidas nüüd see olukord hakkab kujunema. Põhja-Eesti haiglad teevad ettevalmistusi plaanilise ravi taastamiseks, sest haiglaravi vajavate koroonahaigete arv on kiiresti vähenenud. Lõuna-Eesti haiglates korona osakonnad veel tühjaks ei jää. Lühikes aja jooksul on jõudsalt vähenenud nii koroonaviirusesse nakatunute kui ka haiglaravi vajajate arv. Kui nädala eest vajas haiglaravi sel sügisel rekordiliselt 617 koroonahaiget, siis täna oli neid 544. See tuli üllatusena ja see hakkas tulema, ütleme niuke nädal 10 päeva peale seda, kui valitsus oma viimased piirangud tegi. Ja see efekt tuli kiiresti, aga ma usun, et eelnevad piirangud või kontrollmeetmed juba töötasid. Põhja meditsiinistaabi juhina saatis täna Talving 10 haiglajuhile välja teate, et koroonahaigetele mõeldud voodikohti võib vähendada veerandi võrra. Ehk senise 407 koha asemel jääb alles 309. Ka on kokku lepitud, et koroonahaigete ravi hakkab taas koonduma Lääne-Tallinna nakkuskliinikusse. Nii saavad teised haiglad parema võimaluse plaanilise ravi taastamiseks. Võtame vastu neid haiged, mis on juba teenindatud näiteks Ida-Tallinna keskhaigla EMOs, regionaalhaigla EMOs, teistes haiglates näiteks Rakvere ja Rapla. Ja nii edasi võtame neid vastu ravile. Lääne-Tallinna keskhaigla ise tahab esimesena senisest suuremas mahust panna tööle uroloogia osakonna ja avada mõned opitoad. Terviseameti kriisistaabi juhi Urmas Sule sõnul on haiglaravi vähenenud Põhja-Eestis. Samas kui Tartu Ülikooli kliinikumis oli võrreldus möödunud esmaspäevaga ravil üks haige enam. Meil on tänase hommiku seisuga ravil 81 patsienti COVID raske infektsiooniga, kes on veel nakkusohtlikud. Ja kui võtta kõik need haiged, kes on COVID-19, meil haigemaas on see number on päris 126. Viimase nädalavahetuse jooksul me hospitaliseerisime 25 uut COVID rasket haiget siia kliinikumi ja lisaks üks kolmandik oli veel neid, kes ka meile pakuti siia ravile, aga keda me saime paigutatud oma Lõuna-Eesti partnerhaiglatesse. Nii et tung haigla ravile on suur. Haiget saadetakse Tartust edasi nii Põlva, Viljandi, Jõgeva, aga ka Narva ja Kohtla-Järve haiglatesse. Terviseameti meditsiinistaabi juhi Urmas Sule sõnul on haiglaravi numbrit üheks vähenemise põhjuseks asjaolu, et viimasel paaril nädalal on vähenenud haiglasisesed nakatumised. Muutunud on ka patsientide profiil. Laine alguses eriti, aga ka siin lõpupoole ikkagi selliste nooremate inimeste haigestumisi on rohkem ja palju on COVID-positiivsed sünnitajad olnud tuntuvalt rohkem kui oli kevadel. Vaatame ka korraks möödunud nädala Eesti koronastatistikat. Täna hommikul oli haiglas 544 koroonaga nakatunud, kellest 430 vajas ravi just raske loomulise koroonatõttu. Möödunud nädalal jõudis haiglasse 367 nakatunut ja suri 73 inimest. Eelmisel nädalal tehti Eestis kokku üle 43 000 vaktsiinisüsti. Esimese vaktsiinisüsti sai veidi üle 7700 inimese. Ehk võrreldes üleeelmise nädalaga läks esimest korda vaktsineerima üle 4600 inimese vähem. Lisa- ja tõhustusdoose tehti rohkem kui 32 000 inimesele. Eesti elanikest on selle nädala alguseks täielikult vaktsineeritud 58,3% inimestest ja täiskasvanutest on täiesti vaktsineeritud 68,1% inimestest. Valitsuse julgeolekukomisjon tegi valitsusele ettepaneku asuda idapiirile ajutiselt paigaldama lõiketraati. Valitsuse teate kohaselt võimaldaks lõiketraadi paigaldamine tõrjuda võimaliku hübriidrünnakut.
Peaminister Kaja Kallas ütles pressiteates, et praegu Eesti piirile ohtu ei ole ja tegemist oleks ennetava meetmega ja osaga piiri tugevdamise plaanist. Valitsus arutab lõiketraadi paigaldamise ettepanekut neljapäeval. Euroopa Liidu välisministrid kohtusid Brüsselis, et arutada olukorda Poola ja Valgevene piiril. Ministrid laiendasid sanktsioone Minskile, kuid lähiajal võib tulla veel lisa. Et Valgevene režiimi ükskõikne mäng inimeludega Poola piiril on ületanud Euroopa Liidu valuläve, iseloomustab kõige paremini Saksa välisministri Heiko Maasi sõnad. Tavaliselt Venema suunal üsna diplomaatiline Maas andis täna selgelt märku, kes on kujunenud olukorra peremees. Wenn Putin helfen kann und er ist sicherlich derjenige, der am einfachsten in Minsk bei Lukaschenko seinen Einfluss nutzen könnte, um dieses wirklich menschenverachtende Treiben zu beenden, dann sollte er es tun, nicht nur darüber reden, sondern er sollte den Worten auch Taten folgen lassen. Euroopa Liidu välisministrid jõudsid täna poliitilise kokkuleppeni, et uued sanktsioonid tulevad Poola piiriterrori korraldajatele. Maasi sõnul tehti sellega ära alles pool rehkendust. Lukaschenko verlangt von uns, dass wir alle Sanktionen abräumen. Wir werden unsere Antwort heute geben. Wir werden die Sanktionen weiter verschärfen. Verschärfen gegenüber Einzelpersonen, die an diesen Schleusungen beschäftigt sind. Wir werden auch darüber zu reden haben, dass harte wirtschaftliche Sanktionen unumgänglich sind. Kuid millised võiksid need majanduslikud sanktsioonid olla? Kas peatatakse ka Valgevene väetiste Euroopasse importimine või Euroopa pankade tegevus sealsel turul? Siin on praegu võimalik tõepoolest vaadata väga mitmeti seda, et otsitakse lahendust, et mis on need sanktsioonid, mis mõjutaksid Valgevene võime lõpetama see illegaalne immigrantide toomine Lähis-Idast Valgevenesse ja nende suunamine Euroopa Liidu välispiirile. This is almost done. During these days we have been talking with countries of origin and transit. My colleague Skinas is in Baghdad and I think that from the point of view of the inflow things are becoming under control. Välisministrid kohtusid ka oma Ukraina kolleegid Mõtro Kuulebaga, kellega arutati Venema vägede koondumist riigi piiri lähedale. Homme kohtuvad Brüsselis ka Euroopa Liidu kaitseministrid. Valgevene riigijuhi Aleksandr Lukaschenko režiim tuleb võtta vastutusele inimkaubanduse eest. Sellise üleskutse tegid Eesti, Läti ja Leedu president Vilniuses pärast videokohtumist Poola riigipeaga. Balti riikide presidendid mõistsid Lukaschenko režiimi hukka migrantide instrumendiks muutmise poliitilistel eesmärkidel. Alar Karis, Egils Levits ja Kitenas Nausseda kutsusid Euroopa komisjoni algatama asüülitaotluse reeglite karmistamist. Poola ja Valgevene vahelisse Kusnitsa piiripunkti on kogunenud massiliselt migrante. Nende vastas seisavad Poola piirivalvurid ja sõdurid. Poola siseministri asetäitja hinnangul on piiripunktis tuhandeid migrante. Piirivalve esindaja sõnul valmistab Valgevene ette katset piirist jõuga läbi murda. Poola andmetel on piiri Valgevene poolel praegu laagris 3000 kuni 4000 peamiselt Lähis-Idast pärit migranti. NATO peasekretäri Jens Stoltenberg hoiatas Moskvat võimaliku agressiooni korraldamise eest. Pärast kohtumist Ukraina välisministriga kutsus Stoltenberg Venemaad üles olema läbipaistev oma sõjaväe tegevuse suhtes. Poola, Leedu, Läti ja Valgevene piiril toimuvat nimetas Stoltenberg Valgevene hübriidtegevuseks. NATO peasekretäri sõnul on oluline vältida olukorra eskaleerumist ja vähendada pingeid. The fact that we see this military build-up also reduces any warning time between a decision in Russia before they are able to actually conduct a military aggressive action against Ukraine. I don't want to speculate, but we need to be honest and we need to be clear-eyed about the potential capabilities or the capabilities that Russia has to conduct potential aggressive actions against Ukraine. We have to be ready for all scenarios, for all options, but more importantly, and we have to strengthen the resilience of Ukraine towards against these scenarios. Ja kolleeg Joosep Värk on Brüsselis nüüd kaamera ees. Joosep, mida Euroopa veel plaanib, kuidas Lukaschenko ettevõtmisi ohjeldada?
Tere õhtust Brüsselist. Nagu Josep Borrell mainis, on Euroopa komisjoni asepresident Margaritis Skinas sõitnud läbi Lähis-Ida riike, et seda migratsioonivoolu siis peatada. Sellest järgmine samm peaks olema siis majandussanktsioonid, mille õnneks sõstis täna esile Saksamaa välisminister Heiko Maas, kes on sotsiaaldemokraat. Miks see oluline on sellepärast, et sotsiaaldemokraadid moodustavad järgmise Saksamaa valitsuse ning seepärast võiks ka loota, et see teema ei kao siis valitsuse vahetusega kuskile ära. Mis järgmine oluline samm saad edasi peab olema ikkagi ka see, et need inimesed, kes sinna piirile on saadetud, saaksid tagasi kodumaale. Üks põhjus, miks Brüssel niivõrd kiirelt reageeris sellel olukorral, on ka see inimlik tragöödia, mis seal piiril lahti rullub ning osake lahendusest peab olema nende kodumaale tagasi saatmine. Mis on Brüsseli jaoks veel muret tekitav, on olukord Ukrainas ning homme kohtuvad Euroopa Liidu kaitseministrid, et olukorda, et seda arutada, nendega liitub ka NATO peasekretär Jens Stoltenberg. See ei ole nende kohtumise peateemaks, aga kindlasti tuleb see arutelu alla. Me teame, et Suurbritannia on öelnud, et nemad võivad saata Ukrainasse kuni 600 sõjaväelast ning USA on juba aidanud Ukrainat moonaga. Ja võibolla ongi nüüd hea see, et Euroopa Liidu kaitseministrid räägiksid selle olukorra omakeskis läbi, et mida Euroopa tuumikriigid teevad siis, kui Ukraina peaks tahtma midagi, vabandust, Venemaa peaks tahtma midagi Ukrainas korraldada. Aitäh, Joosep Värk. Suurbritannia politsei hinnangul oli eile Liverpoolis ühe haigla eest toimunud plahvatus terrorism. Liverpooli naiste haigla ette jõudnud taksost toimus plahvatus, mille korraldaja hukkus. Autojuht pääses plahvatusest eluga ja on pärast arstide abi lubatud haiglast välja. Briti politsei vahistas juhtunud õttu 4 inimest. Avalikkuses on kiidetud taksojuhti, kes klienti kahtlustama hakates auto uksed lukustas ja teesulgusid ära kasutades teise kohta sõitis. Klient oli tahtnud sõita mälestusteenistusele Liverpooli Anglikaani katedraalis. Järgmisel aastal puhkame vähem, sest pooled riiklikud tähtpäevad on kalendris nädalavahetusel. Suvel Rakveres toimuvaks meeste tantsupeoks teevad karud juba tantsuproovi. Töötuse määr langes kolmandas kvartalis 5,7% mis on selle aasta madalaim. Viimati oli näitaja nii madal enne koronapandeemi algust, mil töötuid oli vaid 5,1%. Pooled 40 000 töötust on selles olukorras olnud alla poole aasta, selgus Statistikaameti ülevaatest. Pandeemia aeg tõi juurde paarkümmend tuhat töötut, kuid viimased kvartalid näitavad nende hulga stabiilset vähenemist. Nii vähenes töötute hulk viimase 3 kuuga 7400 võrra. Pandeemia eelse tasemeni, kus töötuse määr kõikus 4% ja 5% vahel on veel natuke minna, kuid oleme sellele lähedal, kui koronapandeemia olukord taas korrektiive ei tee. Töötuid on enam turisminduses ja energeetikas. Kui me tavaliselt ainu kipume kurtma selle üle, et kuskil Tallinnast kaugemal nagu elu on kehvema poolne, et noh, kui vaadata nüüd näiteks, et Lõuna-Eestis tegelikult on see tööhõive jõunud isegi kõrgemale tasemele, kui ta oli nagu enne seda kriisi. Et pigem on ta täna ikka nagu alla jäänud veel siis siin samas Põhja-Eestis ja siis Kirde-Eestis, et on nüüd mäetööstuse probleemide pärast. Nestor prognoosib, et pandeemiaeelne tase taastub järgmisel aastal. Kindlasti järgmine aasta tööturul saab olema nagu päris keeruline tööandjate vaatevinklist, et seda nõudlust täna on, et soovitakse inimesi värvata väga palju ja peaaegu kõikis sektorites. Ise asi siis, et kas neid päriselt nii palju võtta on ja mis see siis kõik Eesti palgakasvuga teeb. Palgakasvu on oodata kõigis sektorites ning see on jätkuvalt kiirem kui inflatsioon. Juba on eeskätt madalama palgatasemega teenindusaladel näha agressiivseid värbamiskampaaniaid, et üksteiselt töötajaid üle lüüa. Viru hotell võtaks kohe tööle üle 10 inimese, ent turismisektor pole töötajate silmis hetkel atraktiivne, sest võimalikud uued piirangud võivad nad taas töötuks jätta. Kevad 2021 oli põhimõtteliselt lockdown olukord meie erialal, et meil oli ainult selline põhimeeskond oli tööl ja nüüd siis otsime inimesi tööle ja nüüd siis sügisel juba oli nagu väga hea prognoos, me otsisime nagu päris korralikult inimesi. Meil tegelikult puudub igal poolelt töökäsi, nii sealt restorani poolt kui ka majutuse poolt. Enim konkureerib turismisektor kaubandusega, kellega palgad on sarnased.
Ma arvan, et meil on natukene korkeam võib-olla väliarvatud need, kes nüüd on tullut turule ja lubavad igasugust. Ma lihtsalt huvi pärast nagu oodangi, et kas nad täitevad oma lubadused, et nagu maksavad seda Eesti keskmist palka, mis tundub natukene utoopiline olevat. Pandeemia alguses prognoositud majanduse ümberstruktureerumist ja suuremat automatiseerimist pole Eestis iseäranis tööstussektoris aga oodatud kujul toimunud. Riigipühad asetuskalendris on aastati erinev. Järgmisel aastal satuvad pooled tähtpäevad nädala vahetustele, mille tõttu väheneb inimeste puhkepäevade arv. Suurem osa Telia Eesti töötajatest on praegu kodukontoris, kuid töö käib sellest hoolimata edasi. Ettevõte ütleb, et Eestis kipub olema vähem vabu päevi kui teistes regiooni riikides. See tunne on küll, et kolleegidel Põhjamaades või ka Leedus on rohkem riigipühasid ja selliseid töönädalale langevad vabu päevi. Et nendega peame koostöös küll arvestama ja oluliselt rohkem kui meie puhul. Telias oleme me siis võtnud kasutusele sillapäevad, mis siis tähendab seda, et juhul kui riigipüha langeb teisipäeva või neljapäeva peale, siis sellele kas eelnev esmaspäev või järgnev reede on siis vabapäev. Järgmisel aastal satub Eestis argipäevale vaid 5 riigipüha. Nendeks on iseseisvuspäev, suur reede, võidupüha, jaanipäev ja teine jõulupüha. 2025. aastal aga langevad pühad tööpäevadele 10 korral ja nädala vahetusse jäävad vaid need liikuvad pühad, mis on alati pühapäeval. Suurte erinevuste tõttu on tähtpäevade seaduse muutmise eelnõud varasemalt riigikogus arutatud, kuid põhiseaduskomisjoni esimehe Toomas Kivimägi sõnul seda vastu võtta ei saa. See majanduslik pool tegelikult ongi peamine ainus argument, miks nii-öelda ei ole seda ideed nagu ellu viidud. Et ma arvan, et kui nagu rikkamad riigid saavad enesele lubada rohkem ka tegelikult riiklike pühi, et siis ma arvan, meie selline veel kasvav ja arenev riik ilmselgelt võibolla nii palju puhkepäeva endale lubada ei saa. Seaduseelnõud pooldanud sotsiaaldemokraat Lauri Läänemets aga leiab, et puhkepäevad on majandusele kasulikud. See annab tegelikult lõppkokkuvõttes majandusele oluliselt rohkem juurde, kui inimene on puhanud ja teotahteline, kui see, et inimene on väsinud ja ei viitsi midagi teha. Eesti Panga ökonomisti Kaspar Oja sõnul ühe aasta lõikes puhkepäevade majandusefekti tajuda ei ole, kuid aastaid võrreldes on lugu teine. SKP on ikkagi negatiivne mõju, et kui on vähem tööpäevis, saab vähem toota ja kokkuvõttes on negatiivne mõju. Oja sõnul on ka tähtpäevi, kui tarbimine hoopis kasvab, näiteks jõulude, lihavõtete ja jaanipäeva ajal. Koomiksi kunstnik Veiko Tammjärve käe all valmis graafiline romaan Rehepapp, mis on inspireeritud Andrus Kivirähki samanimelisest romaanist. Möödunud aastal avaldas Tammjärv ka filmist Hukkunud alpinisti hotell inspireeritud graafilise romaani. Värskelt ilmunud teos on esimese osa, mille tegevus toimub esimesest kuni 16. novembrini. Teise osaga alustab Tammjärv tööd tuleval aastal. Autor ütles, et ta on oma teost tutvustanud ka Kivirähkile, kes on tema loodud visuaalse maailmaga rahul. Hukkunud alpinisti hotelli graafilise romaani puhul ma võtsin filmi nagu endale algmaterjaliks, siis siin Rehepappi puhul ma seda teadlikult vältisin, et üritasin pigem jälgida raamatu tegevust ja raamatu tegelasi. Eesmärgiks oli siis see, et tekiks selline hästi kompaktne lugu konkreetse alguse ja konkreetse lõpuga. See praegu ilmunud raamat on esimene osa kahest osast. Et joonistama hakates ma sain kohe aru, et ühte raamatusse on seda väga keeruline mahutada. See raamat läks väga paksuks ja ta võtaks ka liiga palju aega. Tartu kunstimajas on avatud 3 uut näitust. Johannes Luige, Ma tean, mis oli homme, Kristen Rästase Kuskil teisel pool vikerkaart teine ja Henri Hüti Põhjuseta tagajärjed. Kõik 3 näitust on installatiivsed. Üks 3 näitusest on Henri Hüti Põhjuseta tagajärjed, mis otsib vastust küsimusele, mis juhtub, kui tuua teater teatrisaalist välja. Piiride kohta küsimist võibki kõigil 3 näitusel pidada ühiseks. On selleks siis kunst ise, nagu siin Johannes Luige puhul, kes küsib nii vormi kui materjali üle küsimusi, aga mälu on tema jaoks nagu sükkene keskne teema, mille ümber see kõik käib. Või on siis selleks ühiskond, nagu on Kristen Västa puhul, kes küsib, et kust jookseb see piir
praegusel hetkel niisugune ähmastub piir looduse ja tehislikkuse vahel. Kõik kolm näitust on installatiivsed ja nii vormi kui ka objektidega mängivad. Samas on kuraatori sõnul kõik näitused erineva tunnetusega. Näituste teemade ajendiks võib pidada personaalseid küsimusi. Henri Hütil on need seotud teatriga, Kristen Rästasel maailma elukõlbulikkusega ning Johannes Luigel lapsepõlve mälestustega. Ma usun, et nagu väga paljusid neid mõttekäike on mõjutanud see, milliseks on ühiskond muutunud, et kui sa ehitad küsimusi teatri kohta, siis sa esitad neid küsimusi teatri kohta kontekstis, kus vahepeal on ju väga pikalt ruumid kinni olnud, kus prooviti seda teatrit teha läbi video. Näitused on Tartu kunstimajas avatud 12. detsembrini. Värska lasteaias avati täna setukeelne lasteaiarühm. Eesti esimeses murdekeelses rühmas käib 13 last, kelle vanemad soovivad, et nende lapsed õpiksid setu keeles. Värska lasteaia hoovis oli täna põhjust laulda ja tantsida, sest uue setukeelse lasteaia rühma lapsed said ise oma rühma avamislindi läbi lõigata. Need pered on kõik tegelikult Lõuna-Eesti ja setu oma juurtega noored inimesed, aga kes on mujal üles kasvanud, ehk siis nende kodudes juba ei ole kõneldud seto keelt. Ja see murekoht oligi siis see, et me väga seda keelt ja kultuuri hindame, aga me ei oska seda ise enam loomulikul teel oma lastele edasi anda. Aga et õnneks on siin kogukonnas ju tegelikult need inimesed olemas, kes räägivad suurepärast seto keelt. Kas te oskate mõnda seto keelset lauset öelda? Jaa. Näiteks nagu latsek, pini, tere ummakust. Tere ummakust saad öelda, jah? Just. Hea taigu. Hea taigu, jah. Hea päeva. Kohaliku keelt on setumal ikka õpetatud, aga kunagi varem ei ole õppetöö toimunud seto keeles. Kõik kolm õpetajat räägivad seto keeles. Lastega lapsed on keelekeskkonnas, mis tegelikult ongi kõige parem keeleõpetaja. Ja lastel juba, me oleme 3 kuud töötanud ja juba tulevad üksikud setokeelsed sõnad nii kodus kui lasteaias. Ja muidugi suureks koostöö kohaks ongi kodu ja lasteaed. Vaatame nüüd ilmateadet. Tere õhtust! Alanud nädal tuleb ilma poolest mitmekülgne. Euroopas leiab veel 20 graadist sooja lõunas. Samas rahulik on ilm vaid Püreneel ja Türgis. Mujal on ilm Vahemerel tegutsevate madalrõhkkondade määrata. Läänemere ääres tegi ilma täna kõrgrõhuala ning selle kese oli täpselt Baltimaade kohal. Meie öö ja hommik olid selle ajal üsna karged ning teed libedad. Päeva peale tugevnes põhjapoolt madalrõhkkonna surve ning eelkõige põhjarannikul läks tuul tugevamaks. Õhutemperatuur jäi valdavas Eestis miinuspoolele, vaid saartel oli sooja kuni 6 kraadi. Eeloleval ööl emaldub kuiva ja külmahuga kõrgrõhuala Baltimaade kohalt kagusuunas. Samal ajal läheneb Skandinaaviale uus võimas madalrõhuala, mille serva mööda jõuab meile niiskemat ja soojamat õhku. Kui südaööpaiku on mandril valdavalt miinuskraadid, siis hommikuks on külm taandunud juba kagusse. Päev tuleb küll pilves ja vähese sajuga, kuid õhutemperatuur tõuseb kõikjal plusspoolele. Kolmapäeval nihkub läänepoolne madalrõhuala meile lähemale. Sooja õhu juurdevool põhjustab öösel mitmel pool udutekke. Tihedat sadu on oodata saartele alles õhtul. Öö läheb Eestis pilve, vaid enne keskööd on kohati selgem. Saartel ja rannikualadel sajab kohati vähest vihma, sisealadel ka lörtsi. Mõnel pool tekib udu. Tuul puhub edelast lõunast 5-11, rannikul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on Ida-Eestis -4–1, Lääne-Eestis 0-5 graadini. Ning eelkõige mandril on libedaid teid.
Hommikul sajab peamiselt Lääne-Eestis kohati vihma. Mõnel pool püsib udu. Edele ja lõunatuul ulatub 4-10, rannikul iiliti 14 meetrini sekundis. Õhutemperatuur on -1 kraadist Kagu-Eestis, +6 kraadini saarte rannikul. Libeduse oht tandub kagu poole. Päev on pilves, mitmel pool sajab vähest vihma, võimalik on ka lörts. Tuul puhub edelast ja lõunast 4-10, rannikul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 1-7 kraadini. Kolmapäev on pilves ja mitmel pool nõrga sajuga. Öö on üsna udune, õhtul läheneb merelt tihedam sadu. Öine õhutemperatuur on 1-6, päevane 3-7 kraadini. Neljapäeva öösel levib tihe sajuala läänest itta. Seejärel pöördub tuul läände ning toob taas külma, mistõttu päeval tuleb vihmaga koos hootiga lörtsi. Õhutemperatuur on ööpäeva ringselt 3-7 kraadi vahel. Õhtupoole langeb kiiresti. Reedeöö on kuivem ning sisealadel miinustes. Päeval jõuab merelt niiskemat ja soojamat õhku. Sajuseks ja tuuliseks läheb alates saartest õhtul. Laupäev tuleb vihma ja lörtsihoogudega ning võimalik, et tugevad loode tuulega. Õhk läheb jälle külmemaks. Homne ilm on tänasega võrreldes veidi niiskema ja pehmema õhuga. Aitäh! Kadrinas pannakse karud tantsima, sest tantsujuht Helena Mägil on koostöös oma assistendi Andres Sõbraga tõsine plaan viia tuleval suvel Rakveres toimuvale meeste tantsupeole Kadrina karude korvpallimeeskond. Kadrina karude korvpallimeeskonna esimese tantsutrenni lõpus õpiti publikule kummardama. Algus oli pigem selline konarlik, aga siis nad said aru, et mis toimub ja et see ei ole päris see, mida nad oma trennides teevad. Ja siis me saime juba ilusti vedama, et läks täitsa üllatavalt hästi lõppkokkuvõttes. Mehed ikka tassid ära iilida, aga no ikka kogukonna nimel ikka tuleme kohale ja näitame, et ikka oleme spordimehed ja seisame ikka Kadrina eest. Spordimehed tuleb ikka küsida see legendaarne küsimus, mis tunne on? Tunne on vapustav, et pole ennem siukest tantsusammu saanud ikka teha. No. Mõtte korvpallurid meeste tantsupeole viia tuli tantsuõpetajal mänge vaadates. Mulle jäi silma, et tegelikult korvpallimängus liigutakse väga palju Eesti rahvatantsu põhisammudega. Ja siis me Andresega otsustasime, et paneme poisid muusikataktis liikuma ja liigutame nad ühes suunas ja paneme kaabud pähe ja lähme meeste tantsupeole. Ja meil on väga uhke olla 2-3. Juuli Rakveres ja noh, see ma arvan on meeskonna jaoks ka niisugune kokku liitev tead, nii et see annab võib-olla nii mõnegi hea võidu kevadel meile tead, see rahvatants. Suveni on õnneks veel palju aega. Pärast spordiuudised on eetris välisilm. Head õhtut!